Verse 1 kunesihloko ubomi obutsha. Verse 1. Yeah. Njengoko noKristu wamelanayo nalenhlupheko yalomhlaba. Ngokunjalo ke nani zimiseleni nifuze yena. Apha bangcwele noba kunguDisemba siza kwahlukana kuzoba mandi sizaqhubeka sikhonza kuzokuya le lithi izwi lenkosi njengoba uKristu wevuka unzima nani chobani kwalongcingana. Haleluya. Uthi uma umhlale lapha ngaphambili zikhona izinto ziyatsho zona ngapha nakapha. Bafana bantwana abancinci yomelelane. Lithi izwi lenkosi kuverse number 1 chapter number 4 njengoba uKristu wevuka unzima esenyameni kanjalo nani khobani kwalongcingana zikhona izinto ezakwenzeka. Haleluya. Haleluya. Funda ngomaqhubeleko. Kaloku umuntu ocikidiweyo yinhlupheko uyalumleka esolweni. Haleluya. Aze athi ke ngexesha asenalo emhlabeni angaphileli ukwanelisa iminqweno yesimo esidala. Koko aphilele ukwenza oko kuthandwa nguThixo. Lithi iBhayibhile ke ngoku xa sekelumliwe esonweni uye angaphili ngendlela abantu abafuna ngayo kodwa aphile ngendlela uThixo afuna ngayo. Ikhona indlela abantu abafuna wena uphile ngayo. Sometimes ezinye izinto siye sizenze not because sifuna uzenza but abangani bethu bafuna sizenze. Lithi iBhayibhile ngoku ixesha eliseleyo thina esiphilayo sisenyameni masingabi saphila ngokwenelisa abantu kodwa masiphile sonelisa uThixo. Haleluya. Thona ke bamaqhubezela. Verse 3. Ngoko ke lanele elaxesha nilidlele ebuwedenini. Elaxesha besiliphila singakholwa lanele. Hey Nkosi yami. Elaxesha besiphila senza izinto ezisixabanisa noThixo lanele kodwa ngoku makwenze njani? Funda mina. Kaloku ngoko nani andikhathali. Nani andikhathali noma ngenzeka ntoni empilweni yami noma ndingafa ndiyaye ekhoneni. Haleluya. Haleluya. Noma ngenzeka ntoni ndiyaya noma ndofela khona noma nani andikhathali. Yela xesha kodwa xa uboba Thixo wena sinda njani into nethi wonke andikhathali. Khona ngoku singabantwana bakaThixo gqibezela baba. Nibawa, ninxila, nithanda iziyunguma. Hayi Nkosi yami. Nani ngamakhoboka embarha. Nani bawa. Okuthobona uthini uha. Nani nxila. Nithi na imbarha uthimbarha ithe. Nani ngamakhoboka embarha. Nani ngamabhintwana imbarha bona. Mfana. Nkomboti. Ukhoza sinzima lo wansomkhosa ngamo. Haleluya. Kodwa uThixo ke wanikeza kumxhosa ke sisithayo kwalo. Simanye ngitholekele mama wakho. Haleluya. Lithi silokhosi ke nani ngamakhoboka. Yabona uma solikhoboka ke lento obanzima. Into uthi uyafuna ukuphuma uyibona kwakho akuliviseka. Haleluya. Haleluya. Wayengena kancinci ngendlela eyiwayo ngenyawo eliyi-1 kanti azangena omabili. Umbona umuntu wayevuka ebusuku efuna i-8 engenalo icuba kodwa libe lithi icuba ndichaye koma ungangatheke aphume azula onye adibane nesinqama angasazi noba besitshaya umuntu obegula ayasijonga bona Thixo ngathi ke ndisale sisinqama akasazi noma silahle umuntu ogula yintoni kodwa ngoba ulikhoboka lotshaya. Hallelujah.
nto sikhonza uThixo abazalwane asithethi ngento zabantu kodwa siyithetha ngoba yayenzeka lapho ngokufika usisi wayelapha uthi lasisi ndilikhoboka lesi sinethu wayitshwaba nanimolile bapho kunendawo wayikhupha ikhaka lakhe wathi nani andikwazi kulala lingekho ikhaka. Haleluya. Kulamaxesha ndilifake lapha ndichomekeke kwekhaka ndilikhoboka. Lithi izwi lenkosi kuba khona izinto ke esihamba sibe ngamakhoboka yazo. Asafuni ukuyenza lento inyama yami ayisathandi ukuyenza kodwa sendilikhoboka layo. Khona ixesha sasingamakhoboka. Haleluya. Ngibona ke mna ngizaye nabusela utshwala okunazama yaguga ayiluthuka abantu nxa nditsho zaye nabusela utshwala ndimane ndive nje abantu bebalisa bethi yo khona into ayibhabhalaza kuthiwa yintloko ebetha kule ndawo ethi nqe ingayeki umuntu othethayo sisifu ndiyabonakala sisigulo laa nto ayibhabhalaza ayinyangeka ungazawayihleka umaxaba phayi amaxaba angatethi ibhabhalaza. Okay, asiyeke. Umuntu othethayo uba ibhabhalaza iyakubetha ikubethela ungaphinde ufumane enye. Okay, kodwa igile wawufumana yani ibetha uyigalele komayara phase ndaphuka. Haleluya. Ngelo nto ulikhoboka lesavana ulikhoboka lebhiya awusathandi nawe ufundise naleyo phangela kodwa uqonda ngaleke ngengikwazi kule festival kodwa abangcwele izwi lenkosi namhlanje nani ngamakhoboka wezinto ezithile. Abeyazi umuntu bazamba ethumele imali yomntwana oyidla umntwana akamzele ngokwakhe ayidlima kayigqiba ithi angayithumeli ayise kunabantwana ndicela ngoba bazi uba nazo impahla zeChristmas beloyise bephangela. Haleluya. Ngoba angamakhoboka babathwe izinto ezithile ngoba khona into ezibopha abantu athi umuntu ngoba sekehlele ecinga qonda ndingenwe yintoni ubungenwe yintoni ulikhoboka lalento. Haleluya. Hayi bangcwele hayi basesi ezinye izinto uyesu ungasathandi uqonda mayimana safuna uyenza lento kodwa isimo ba seyiqashile. Haleluya. Funda ke mafuni wathi utata onizalayo enewalo wayithatha umntana mna ndifuze umama ukufutshana umntana wayindodende ngalo sesikhuleni wayinqakethethayo uthi mashiya ungabi sangena apha etywaleni. Okokuqala khoma ndibuya ebekapa uthi akasela utywala ndizama ungabi sabusela mntanam undixakile thetha mna uyandazi ndibusela ndabgalela uba ndiyivuse ingqayi ndithi iyaluze ndiyigalele uthi bundixakile mntana wena ukhadi sendibukhoboka nabo uthi njengoba ndiyile ndoda endengako ibona inesidime nje uthi bake ndabuyaluza ndakuthi ndabgalela ndiye ndiyiwe phansi phela isidima. Haleluya. Hayi ngoba usayithanda lento awusayithandi nawe. Haleluya. Funda ke mema lifunda le verse sehlele ngezantsi. Naninqula ngendlela elisikizi. Ninqula ngendlela elisikizi. Indlela naninqula ngayo yayilisikizi kakhulu. Ethi nokuyayijoba uthi uqonda Thixo luhlazo lento bayenzayo. Qhubeleka mema siyathanda zaqebile. Verse 4. Yeah. Ontanga ndini ngoku bathe nqa. Yeah, cela ibambekele verse 4. Yeah, funda. Ontanga ndini ngoku bathe nqa kuba ningasahambi nabo kobo bundlobongela bokuzibhubhisa. Yiyo lento baninyelisayo. They are surprised that you do not join them in the same flood. Inkosi yami. Ontanga ndini bathe nqa. Abantu buhamba nabo usenza nabo izinto bathe nqa nathi uyesontweni. Abantu busenza nabo uphila nabo ngohlobo xa sowuhamba uphele esontweni uyakhonza uThixo bathe nqa.
lithe version uthena ungasabaleka kunye nawo ukuyosibhubhisa. Ayitshona ba version etshona ngofundi qhubeleka nale verse 4. Ontangandini ngoku bathe nqa uma ningasahambi nabo kobo bundlobongela bokuzibhubhisa. Bathe nqa yabantwana ungambuza umuntu uba ubani kuthene engiyelisa kangaka xa nibheke ecoweni. Ubani kutheni eyigreya kangaka nje lento uba mna ndihamba ndiyokhonza. Ubani kutheni nje engakalikhuthaza athi hayi qhubeka mama, qhubeka bhuti, qhubeka sisi, kodwa suka athi hayi suka sake sibone uzawuthi kube nini wena siyakwazi. Why? Uthi iBhayibhile namhlanje otangandini bathe nqa. Why ningabaleki nabo niqhubeke niye nomlemelebe wokuzibhubhisa? Ngoba wena uyaphuma kancinci kwezinto zokuzibhubhisa noma ungangayiboni, kodwa ni-step khona i-step osithathayo kancinci uyibheke bayayibona ontangandini, bayayibona. Siyaphuka isikima madoda, siyaphuka bobhuti, masikhawulezise masimnyelise. Abamnyelisi ngoba urongo, kodwa bamnyelisa ngoba bebona uba uyaphuma bekuzibhubhiseni. Hallelujah. Uyabashiya ngoba ukhoboka. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngiyazi abantu mna ababuya rehab. Bona ngayisuka rehab ethethe izinto. Uyabonakala uba izinto ebeseke zenza ebesengekho ngqondweni. Noma ebebusela utshwala phansi bengasekho ngqondweni. Noma ebelitshaya icuba bengasekho ngqondweni. Noma bezenza i-drugs bengasekho ngqondweni. Uthi ngeke buya e-rehab ehlale ejonga indlela ebesenza ngayo ubone ekhala inyembezi. Undandi ingenwe intombi. Dandi ingenwe intombi. Dandi ingenwe. Engenwe soza sikawo onyenzelela nyani. Bathi aphi ingozi ikhona. Kuhambeke libaleke indaba ze-rehab. Umbone banebuya kancinci uthi uKristu. Hallelujah. Noma babaphambili utwala zange ndabusela. Noma babaphambili zange ndalitshaya icuba. Kodwa sikhona ukukhoboka nandinotshobubo for 33 years. Hallelujah. Kodwa uThixo wayenza into empilweni yami nabesibindi namhlanje. Ontangandini bathi bevela bethetha le ndibona bathe nqa. Why ndingabaleki kunye nawo? Uyakwazi udawo zokuzibhubhisa. Hallelujah. Bayeka abantu abamnyelisayo nabagxirayo besake siyibone le nsimbi yaphathe nqa. Hayi siyahamba thina sentontoni ukuzibambezela bathi nqa. Uthuma umhlala lebapha ngaphambili bantu abamthathana emehlweni nijongise esikolweni nikhonza uThixo nifunda isikolo, nikhonza uThixo nifunda isikolo, nizoyibona ifuture yenu. Nibayeke phansi ontangandini ngoba benza nemikhwa abafuna ukunijoyisa kuyo ebaxakileyo. Kodwa sibonga uThixo abagcwele njengoba silapha sithi bawo siyabonga usibizele embusweni wakho. Akuhle khona abagcwele ndiwuthi ungakhathazeki abantu xa benyelisa. Ungakhathazeki abantu xa ungalindeli izinto ezinhle zonke ezawuthethwa ngabantu njengomamisa imkhonza nje. Khona izinto abazazithetha izinto ngaboma Thixo enenini kona nyani banyanisile, kodwa mayihlale nangethi bathe nqa. Ngoba uyaphela unyaka awukawufumani umsebenzi, uyaphela unyaka awukawufumani umtshato, uyaphela umsebenzi awukawufumani isikole euniversity, uyaphela unyaka awukawufumani okwampasa ugrade 12. Thina izinto ungazifumaniyo thina siyazifumana. Ukuba nyani ezinto abathetha ngazo nyani bayazifumana, mna ndingazifumana. Beza lento ezine-evidence ezibambekayo. Kodwa uvuka ivesi kuwe uthi bathe nqa. Why ndingabaleki kunye nabo? Bagapha abantwana babantu begraduate bebuye euniversity nxa beqala befumana imisebenzi babhubhe. Bebulawa zizinto abazibadlile ngexesha. Hallelujah. Kunemigcobo ebuhlungu ubona kuthiwa awuna 22 years.
una 24 years uqhubeka ukufumana idigri, una 26 years uqhubeka ukufumana e-university UCT, ibhuku isinakha bekwigawuni ngaphezulu, bekwimiqhele yakhe, izatifiketi zakhe, lili family ibe lihlwile. Ngoba usathana abantwana babantu uyabayeka benze konke aqoma zambamba ngayijika la try ontanga ndini bathe nqa waye ngabayiqhubezela ke mamasithandaza qabile ngo yiyo lento baninyelisayo mahadeli mthana, yiyo lento baninyelisayo bafuna nibaleke kunye nawo kwezindawo zokuzifundisa. Haleluya. Kodwa uThixo abaningi unenceba, kanti sonke abantwana bethu impilo zethu kwenzela ngomthando. Verse 5. Yeah. Kambe ke baseza kunika ingxelo kulowo uhlalele ukugweba abahleliyo nabafileyo. Noma bayenza lento bayenzayo, qhubeleke mntana kaThixo uthi ndiyayidla kaThixo. Baseza unikeza ingxelo. Khona ilanga elizayo. Awuphucuka nomnyeke lomileyo. Haleluya. Anomsebenzi lokuphuma kwifamily rich, nomsebenzi lokuphuma kwifamily enjani, kodwa uba ithando kaThixo yenza awuphucuka ke lokho. Khona ilanga elizayo. Cela siphakamise lesibili. Ndifuna kwamele sibuyele ekhaya nale ndawo ethi bathe nqa. Waye sesingabaleki uya kwezo ndawo zokuzibhubhisa. Kuyabonakala umuntu uyakwazi ukuzibhubhisa. That is why nevesi ndingazi and noma ndingafumana ichance emingcwabeni ngingashumayela kuyo engasoze ndiyiquote ivesi ethi uThixo uthathile, uThixo unikile, uThixo uthathile, ngendiyiquote. Haleluya. Lithi izwi lenkosi bayazibhubhisa. Baleka bathi nqa. Bayeka abantu baye ukuthi abafuna ukuya kuzo. Bayeka abantu bahambe indlela abafuna ukuya. Ukhule ukuthi Thixo ngathi Thixo uzasithanda. Cela sithandaze sonke abantu besikole. Baba siyabonga. Sibo shine light zakho. Haleluya. Sihlala phansi manje. Haleluya. Kubileke namhlanje kwathi emakhaya 5 to 12 ngithenga uphalo kusale siyabika. Izwi lenkosi lakho linempilo kuso konke. Yonke into yakho konke ngathithwa konke ngayazama uThixo senzeke nje yena sibezazi. Sibuyele emakhaya kwanje siqhubeke sifunda. Manifunda nje ithi iBhayibheli bathe ngawo mhlawumbe amadoda amakhulu makanusa umhlaba, hayi ngenjongo yenzuzo yempilo. Haleluya. Makabe umzekelo, ungathi into ethila yenziwa kodwa ukumisila, kunento ethi impuku adliwa kodwa imisila yempuku ivele emlomeni wakho. Iba umzekelo. Haleluya. Ubeka ngolo hlobo uPetrus. Qhubile ngoba ngicela sinikele abantwana bakaThixo xa uphethe umnikelo ungawaphathanga inhliziyo yakho ingakhathazeki. Haleluya. Xa uphethe sawunikele, xa ungenawo ungakhathazeki ngaThixo. Cela sihlabeleke ngomncane sinikelele sigodukeni ngasemva. uJesu no uJesu no